o żyrokach. Wiele się samuno zgodą o sprawie o głębi cięgiem o tych wszystkich o żyrokach, o chlapusach, ślewusach, ślepokach. A i miesiącznych bości ogłaszałem każdy rok we sierpniu. Jednakowoż wszystko to nie jest już takie einfachowe, obyczajne. I je o tym mocno sprawiać i każdy może się uwziąć w samoprawie. A ona poczyna dzisiaj samo od dziebko wicnych osprawek. Takie ci Japonery to festelnie mądry naród i szprymny, kiedy zawsze ma jakoś ich powiarka na każdą przyleżytość. Taką jej mądrość narodu. Na tym przykład. Dla alkoholika jeden sznaps to naisto zatela, a 1000 sznapsów to już zaś za knap. A takie żabojady, Francuzy, gadają o żyrokach i bryniolach tak. Łożyrok tintała mógłby ustać słepać, kejby ino chciał. A bryniol, alkoholik, chciałby tak naisto ustać słepać, kejby ino mógł. No ale z tymi alkoholikoma, brynioloma to nie jest już tak szpasownie, jakby się to zdało, to jest srogo niemoc. I wiele ona mogę i temu Łożyrokowi, coki jego familii utropi o study nas spożyć. Posłuchajcie, co bez pora dobrych lot nasztaplował o tym, bo przeca z niejednego pieca chlebek ciekał i niejedne rzecz już na tym świecie ujrzał. A tak naprawdę już Mikołaj Rej napisał był tak. U nas by pijanego każdego stud zmianą, ledwie by kijów z lasa dostatek dodano. Zaś jeden istny Wacław Potocki jeszcze we XVII wieku ostrzegał w jego sztrofkach podanie. Nie budzić pijanego, dosyć już naszalał, niech wyszuma, co wina w głowę z brzucha nalał, jeśli milczy swarliwy, szkoda dzwonka trącać, szkoda klarownej wody bez potrzeby zmącać. Ale czy to będzie ryktyczny bryniol, łopapraniec, łobrzępo albo alkoholik, w ancugu i ze bindrym capi ginał po jednych pieniądzach. Wszystkie łożyroki capią. I te osrane, które styrcą oszusty przy rozwinioku wiele składu na ozdyrgotanych szłapach i fechtują na pierwszą flaszka biru. Tyż i ty we tej białej hymdzie szlipsie i ancugu nie żeś od nich lepszejszy. Kiedyby siejno poradził są nasia kupnąć, wejrzyć na tało żarto fresa. Kiedybyś ino naisto poradził, bo przecież co miarkujesz, co też tam pod tą hymdą idzie tak naisto nojść. No ludzie, no to już od nowa słepimy. Jak to mamy we zwyku słepimy u mojego kamrata Jorga, którego pomieszkanie na ta przyleżytość mianowaliśmy kamraty ze tej samej zorty starych łochlapusów Jorgowizna. Miał on gryfne pomieszkanie ino przecia i bez tużczy słazili się tam zawdy hormiją, a nasze kabzy rynkowe, epy, jakieś tam tasie wyfolowane byli flaszkoma szykowny Gorzołecki. Festeli my mieli radzi te jego pomieszkanie, każdy czuł się tam lał w pasownie, tak naisto, blank einfach, żaden nie mekrował i nie wynokwiał, nie robił brewery i krachu z kulitego, co w tosich zatela słepie. Wszystkie urzędy ostawiali mi za drzwiami, turbacje, mankulije i utropy też. I zawsze szło tam trafić kogoś, z jakim szło pogoda do 4. flaszki słusznie, prawucko, a niż korzy szło się zawsze z dziewko pobłoznować, albo i na ostuda coś ich zbajslować. Przylazowali, przytrudzali się też po niekiedy jakieś ich frele, także całkie kamractwo było też dziewko pometlane. Ten ostatni raz, o którym jak sadeczko porozprawiać, duldali mi we sztyrze. Jeden mój kamrat ze swoją lipstą, jej kamratka Noio. On był doktor, a one obie gryfne, szykowne tela, co już nie takie młode, żadne tam świergouszki. A na tiszu gorzoły wiela ino. Na popitka ino jakoś i Coca-Cola albo inszy zelte, bo na zagrycha żol było nam pieniędzy, chociaż to można nie tak do ostatka było prawda. Po poruch lagach ten doktor ze tą swoją frelą wykludzili się do drugiej izby, pewnikiem, co by oni tam coś ich dodakli mógł nawciepować, nabamuncić, a ja ostał sam, kaj my słepali ze tą cudzą mamzelą, kiero po 2 sznapsach, kajsi mi się fest zapodziała, straciła, nie szkodzi, do zżadła też się szykownie słepie, prawda?
Ja już w ten czas miał rod sum się zesiadł i noduldać, ringować się ze gorzołom, ze machmolem. Ostatni jeszcze co bocza, to mój achtlik na drudze od stoła do gęby i